Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ teh te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chi ve venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nuˇ nehˬ chehˇ g'a tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a taˍ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, nawˬ yaw laˇ tuˬ, nawˬ dawꞈ laˇ tuˬ, nawˬ htawˇ laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ leh te ve law hk'e k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ laꞈ sheh tawˇ buiˉ tawˇ buiˉ lehˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ cawehˬ ve, htaˇ shuˆ tuˬ a ve peh jaˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ ve mehˆ shiˍ laꞈ sha paˉ awˬ nawˬ haꞈ te yaꞈ laˇ law k'o hk'e leh nawˬ ve mehˆ k'ehˉ baˬ k'oˆ ve k'o, hoꞈ mehˆ hk'oꞈ tuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ paˆ k'awꞈ cawˬ leh laꞈ mehˍ paˇ ceh k'awꞈ cawˬ g'a k'awꞈ te yaꞈ law k'o, teˇ paˆ g'a k'awꞈ k'ehˉ baˬ law k'o leh meuˇ k'o mehˆ maˇ cawˬ cawehˬ g'a te tuˬ tuˬ. Nawˬ ve laꞈ sha paˉ kaꞈ nawˬ awˬ to htaꞈ te yaꞈ laˇ law k'o hk'e leh tawˆ baˬ k'oˆ ve k'o, nawˬ laꞈ sheh teˇ paˆ maˇ cawˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ laꞈ sheh teˇ paˆ cawˬ leh moꞈ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e ve chi hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te ve law k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ lehˬ lawˬ leh kuiˉ tiˉ tiˉ hpehꞈ tuˬ le, tawˇ buiˉ tawˇ buiˉ lehˬ laꞈ sheh g'a maˇ cawˬ cawehˬ, kuiˬ sheh g'a k'awꞈ te yaꞈ law k'o, kuiˬ sheh g'a k'awꞈ tawˆ baˬ law k'o lehˬ k'o, chi to paˍ yuˬ to paˍ caꞈ to paˍ g'a maˇ cawˬ cawehˬ k'ai le, mehˆ lawehˇ mehˆ lawehˇ hpoˆ meuˇ a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ, chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh, ka naˉ ehˉ 17 haꞈ hk'a gaˬ taˍ yaꞈ la gaˇ ve le. Ka naˉ ehˉ 17 haꞈ taˍ yaꞈ la gaˇ ve, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha gu a ve kanˉ hk'aˇ haꞈ te biˇ la tuˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ hpanˍ taˍ leh chehˇ tcuh ve chaw yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh, Aˍbraˍhanˍ yawˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ na leh g'aꞈ te chehˇ ve chaw cawˬ ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ ve, chaw chi ve hpawˇ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬliˇ htaꞈ ca te luˬ la ve laˇ. Awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ ve htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh ca te la ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui ve, Saˍduˆkehˇ hui ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Chi hk'e ve pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui liꞈ hpu ca g'aw k'o mawˬ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw, chaw chi ve hpaˇ a ma te G'uiˬsha kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ chi hk'e ca k'oˆ ve, haˉ pui yuˬ leh baˬ pehˍ a te ve k'o, leh awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ hkui ve le mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ a te ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ hk'aw awˬliˇ te ma tawˆ la ve. A ma pa taw leh le, Hpaˍriˍsehˇ hui Saˍduˆkehˇ hui awˬliˇ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ shiˍ paˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ paˍ, hk'aˆ lawˆ paˍ le, chaw chi ve teˇ g'uiˬ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ chaw yaˇ ceh hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ca shawˍ tehˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha hk'e le ca te ve le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ yawˇ maˇ yawˇ maˇ g'a te ve le tehꞈ, chi hk'e dawˇ leh haˉ pui baˬ pehˍ te ve, dawˆ pehˍ te ve laiˉ pawˆ le. Chi ve chi Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve naˉ. Chi hk'e ve pa taw leh, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw, ngaˬ laˬ ve lehˬ awˬliˇtawˇhkawˇ, pawˇ lawˇ hpehˇ hui yaw a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ la tuˬ leuˉ leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ca te la ve tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e peuˬ k'oˆ peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ naꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ a ve hk'e le maˇ biˇ la ceh ceh maˇ mehˉ k'ai tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ law peuˬ teˇ law awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maw piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui maˇ heˆ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui, Saˍduˆkehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ yawˇ hui haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ yawˇ na maˇ g'a ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw leh, nyi ma hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ leh maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha te a laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇ hpeuꞈ hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le zuhꞈ tuˬ awˬ pon hpanˍ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'e leh, mehˉ mehˉ cawˬ ve hk'e le maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'ai chehˇ ve le. Oˇ ve chaw G'uiˬsha hpanˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ na maˇ g'a ve k'o, na maˇ g'a ve. G'uiˬsha shinˉ nyi hpanˍ laˇ ve chi, shinˉ nyi chi ngaˬ hui chaw yaˇ kanˉ te laˬ ve pa taw leh jehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw shinˉ nyi htaꞈ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e k'awꞈ te le. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon g'a tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon te gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te guiˇ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Oˇ ve chaw G'uiˬsha shinˉ nyi te laˇ ve ngaˬ hui na maˇ g'a ve k'o, ngaˬ ngaˬ chaw yaˇ te ve k'awꞈ k'oˆ law k'o, hpu te tawˆ paˍ le. Mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo hpu te tawˆ paˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o Htaiˇ hpu te tawˆ paˍ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ law Kaˇlaˇ hpu te tawˆ paˍ. Hpu te tawˆ la ve tcuhˉ kuiˬ dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le. Hpu oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. A lo hpu awˬ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ meuꞈ hehˍ ve. G'a shaꞈ teˇ kiˉ lo kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ haˆ ve le. Hkaoˍmonˇ teˇ deˬ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ haˆ ve. Yawˇ ve hpu g'a ve oˇ ve chi awˬ puiˉ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh htaˇ na hk'a awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ keu taˆ, g'aˇ hteꞈ keu taˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ ve vuiˬ caˇ ve k'awꞈ mawˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'ai leh lu leh ve. Oˇ ve chi awˬ chaw oˇ hk'e le ve chi hpu te tawˆ paˍ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yawˇ na maˇ g'a ve. Chi pa taw leh hpu k'oˆ ve chi cawˬ k'o yehˇ cawˇ ve, yehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ shiˍ ve pa taw leh, haꞈ shaˉ ve teˇ te ve, shawˍ hpoˆ ve teˇ te ve le. Chi hk'e le ve chi hpu te paˍ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na maˇ g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ na maˇ g'a chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui, Saˍduˆkehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ka naˉ teˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ca te biˇ la ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Chaw htaꞈ taˇ dawˆ pehˍ, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve chi, tiˇ pehˍ ve mehˆ, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ mehˆ, nyi ma hk'aw ceh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ beuꞈ kaꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˍ piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hto piˇ gaˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'o chaw htaꞈ taˇ dawˆ pehˍ k'oˆ ve chi, nawˬ aˉ hteꞈ aˉ htaw ka naˆ kaˬ leh nyi ma zuhˆ leh ca dawˆ pehˍ ve htaꞈ ceh, venˇbaˆ cawˬ leh moˍ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ chaw htaꞈ nyi ma maˇ g'a zuhˆ tuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpawˇ cawˬ la ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hpawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha gu tuˬ haꞈ shaˉ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve, piˇ a laˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. A lo yawˇ hui hk'e chaw htaꞈ kaꞈ maˇ dawˆ pehˍ. Yawˇ hui hk'e leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui chaw htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ pa taw, yawˇ hui daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ te biˇ a ve chaw tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te shawˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo beuꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beuꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ beuꞈ leh nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hteˇ htawnˍ yuˬ laˇ leh yawˇ maˇ dawˆ pehˍ mehˍ le. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ maˇ g'a dawˆ pehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw beuꞈ leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh nyi ma zuhˆ ve oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, oˇ ve htaꞈ te ve leh, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ nyi ma zuhˆ ve oˇ ve htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˆ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te ve, yawˇ hui te ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui awˬ hk'e leh chaw htaꞈ taˇ dawˆ pehˍ, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ k'o venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ tehꞈ k'o chaw htaꞈ dawˆ pehˍ mehˆ, nyi ma awˬ hk'aw ceh kaꞈ chaw htaꞈ beuꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve. Nyi ma awˬ hk'aw beuꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ law k'o awˬ leh meuˇ dawˆ pehˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ hto piˇ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ ve liꞈ mehˆ htaꞈ ceh nawˬ hui k'ai chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ leh nawˬ hui ve nyi ma gu tuˬ awˬ pon nawˬ hui maˇ dawˇ nyi law, maˇ dawˇ shiˍ law tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Hpaˍriˍsehˇ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ hui dawˇ ve chi, aˉ hteꞈ aˉ htaw ka leh Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ dawˆ pehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui venˇbaˆ taˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ Roˉmaꞈ chaw ve laꞈ sheh hk'aw htaꞈ pehˍ tcuh ve chi yawˇ hui chaw maˇ g'a tiˇ pehˍ a taˍ ve tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ hui nyi ma zuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui te ve. Oˇ ve chi yawˇ hui chaw dawˆ pehˍ ve maˇ shawˍ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve oˇ ve chi chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, shinˉ nyi G'uiˬsha g'aˇ jehˇ nyi hpanˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve k'o, ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve a pa taw leh, shinˉ nyi k'o G'uiˬsha g'aˇ jehˇ nyi hpanˍ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve, chi hk'e ceh k'o lawꞈ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui a shinˉ nyi g'aˇ jehˇ nyi piˇ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te k'oˆ la le. G'aˇ ceh jehˇ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh, shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a ga laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taw kanˇ paˆ uiˍ ve, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh, taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh, lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui a piˇ laˇ ve k'o, g'aˇ jehˇ ve k'oˆ ve chi g'aˇ jehˇ leh aˉ hk'aw ceh jehˇ baˬ leh chi hk'e ceh peuˬ a k'oˆ ve maˇ heˆ le. Shinˉ nyi teˇ nyi a g'aˇ jehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ chi hk'e te hpanˍ laˇ ve. Chi a pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve, awˬ liˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ liˇ teh laˇ ve, shinˉ nyi g'aˇ jehˇ nyi teh laˇ ve chi ngaˬ hui na yaꞈ ve pa taw, shinˉ nyi kanˉ maˇ te leh jehˇ a k'o peuˬ ve ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ law ve chi hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha paˇ lo chehˇ la tuˬ, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a pa taw leh, shinˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh awˬ liˇ aꞈ ceh ngaˬ hui te leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ ve. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaoˍliˇ bon lawˬ paˍ deˇ ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te deˇ ve le k'o, bon lawˬ paˍ teˇ g'uiˬ liꞈ hkawˇ k'a leh yaꞈ shu htaˇ, yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ hk'e le liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ hkawˇ g'a k'a ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, liꞈ hkawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve hk'aw suhˍ te mehˆ leh yawˇ hui ceh k'a maˍ laˇ mehˆ, ngaˬ hui kaꞈ k'a tuˬ teˇ geh k'a leh G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ pon liꞈ hkawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve. Liꞈ hkawˇ sheh k'ai kuiˬ chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve chi sheh k'ai laˇ paˍ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ ve ceˇ liꞈ hkawˇ. Hk'e te leh liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a chehˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ hta chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui huˉ a leh liꞈ hkawˇ k'a leh bon lawˬ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve mawˬ htawꞈ vaiˍ kaꞈ te k'o, po htoˇ hk'a peu-eˬ liꞈ hkawˇ k'a paˍ chi mehˆ shiˍ oˇ k'ai ceˇ maˬ le, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh mehˆ shiˍ chi oˇ mawˬ htawꞈ k'ai ve kanˉ k'ai ve a nyi a ve k'o, Kaoˍliˇ saˍ laꞈ deˇ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ la ve k'o mawˬ htawꞈ k'ai ve ca g'aꞈ nyi la ve maˇ heˆ. Nawˬ mawˬ k'o G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ leh hk'a dehꞈ chiˇ mvuh k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw shinˉ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon yehˬ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ ceh ca mui la k'o peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ dehꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te k'o, awˬ liˇ ceh te biˇ a ve, awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ gaˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve chaw htaꞈ taˇ dawˆ pehˍ k'oˆ ve, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ceh ve nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ te la ve k'o, chaw chawˇ chaw dawˆ pehˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw nyi ma zuhˆ leh beuꞈ ve htaꞈ dawˆ pehˍ ve teˇ tiˉ yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, chaw chawˇ chaw daꞈ daꞈ chehˇ ve mehˆ lawehˇ mehˆ lawehˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ ca dawˆ pehˍ tcuh laˇ, ngaˬ ca dawˆ pehˍ tcuh laˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ dawˆ pehˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ beuꞈ tuˬ te laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve, nyi ma maˇ sha tuˬ te laˇ ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ beuꞈ leh awˬ leh meuˇ beuꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh gaˬ la leh k'o, dawˆ pehˍ ve awˬ htaiꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw htaꞈ dawˆ pehˍ mehˆ nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ chehˇ ve. Chi ve teˇ maˬ gu tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ laˇ leh tuˉ taˇ kuiˬ awˬ paˇ gaˬ la law k'o kaꞈ, shu teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ lawn nawˬ shiˍ leh nawˬ nawˇ law k'o, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi oˇ ve teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'oꞈ e leh na g'a tuˬ ca k'awꞈ te daꞈ e k'o, nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ ceh k'oˆ ceh maˇ heˆ mehˍ laˇ. Shu nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ceh kaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ leh nawˬ jawˬ la law k'o, tuˉ taˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ tuˉ taˇ sheˍ tehꞈ haˉ taˆ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma shu htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ nawˇ a k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ shu ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ laˇ ve chi yaꞈ piˇ shu hk'e te yaꞈ kaꞈ dawˇ leh, ngaˬ huiˉ ma chi hk'e te hpehˇ baˬ ve. Yeˍsuˆ chi hk'e ceh ceh k'oˆ ve le, oˇ hk'e le ve htaꞈ kaꞈ a yeˇ te k'oˆ chehˇ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve chi hk'e le ve tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ awˬ ceuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve liꞈ hpu chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ g'aw tuˬ ve liꞈ teˇ k'oˆ hk'e le ceh ngaˬ hui g'aw geuˆ k'oˆ gaˇ ve meh. G'aw leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le, shiˍ tuˬ awˬ pon, na g'a tuˬ awˬ pon g'aw tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh ve kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te teh ve caˉ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw nyi ve ceh kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, nyi ma hk'aw haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Chi hk'e law k'o hk'e leh mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve lehˬ mehˆ shiˍ cawˬ ve kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ law. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o haˉ chaw haˉ pa taw k'oˆ sheˍ. Shu cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ ceh, shu g'aꞈ ve kaˇ aꞈ ceh, shu yehˇ ve mawˇ jeˬ mawˇ hk'eun aꞈ ceh, ngaˬ hui maˇ nyi a nyi kaꞈ hkawehˉ ve cawˬ heˆ maˇ heˆ le. Heuˆ gaˇ ve a nyi ma hk'aw lawˉ hpaˆ tawˆ la ve k'o, g'a peu mvuhˇ hk'aw duˬ mvuhˇ hk'aw cawˇ e k'ai ve mehˆ shiˍ pa taw leh le. Hk'e pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Haˉ chaw haˉ pa te ve k'oˆ ve chaw, nawˬ k'ai leh shu geh ca zuhꞈ yaꞈ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve ceh mehˆ, nawˬ miˇ nawˬ yaˇ maˇ heˆ ve geh ca zuhꞈ ve ceh k'oˆ chehˇ mehˆ, shu miˇ shu yaˇ geh ca zuhꞈ ve ceh k'oˆ chehˇ mehˆ, nawˬ ve mehˆ shiˍ nyi leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh nawˬ dawˇ leh nyi ve oˇ ve aꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, haˉ chaw te ve k'oˆ ve chaw hk'a leh teˇ pawˆ tiˉ nawˬ k'ai leh shu miˇ ma geh ca loꞈ zuhꞈ e maˇ hpehꞈ. Nawˬ k'ai leh shu miˇ ma geh ca loꞈ zuhꞈ e law k'o, jaˇ ve hk'aˬ hk'e te maˇ te g'a ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi. Jawˇmawˇ Daˍviˆ haˉ chaw te ve, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haˉ chaw te ve dawˇ a nyi. Yawˇ g'aˇ jehˇ leh yehˬ hk'oˆ taˆ chehˇ leh nyi a htaˇ, nyi peuˬ leh, oˇ, Uˇriˇyaꞈ miˇ ma iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve mawˬ ve k'o, htawˇ, yaˇ miˇ cawˇ ve meh daꞈ caꞈ, a shu yaˇ miˇ lehˬ, a shu miˇ ma lehˬ nawˬ. Oˇ hk'e te taˇ htaˇ chaw hpehˇ leh ca kuˬ ve tcuh. Chaw hpehˇ leh ca kuˬ laˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ geh zuhꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te ve. Mehˆ shiˍ g'uˇ suhˉ mawˬ ve. Yawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ k'o, yawˇ maˇ dawˇ nyi ve pa taw leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ ve pa taw yawˇ dawˇ nyi ve. Yawˇ dawˇ nyi ve pa taw dawˇ nyi peuˬ, dawˇ nyi, dawˇ nyi peuˬ, dawˇ nyi awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh te ve k'o, yawˇ dawˇ a ve hk'e le te ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi ve ceh kaꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law k'o, k'ehˉ baꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, mehˆ cuˉ mehˆ hk'oꞈ te tuˬ a ve awˬ hk'e leh mehˆ cawˬ ve kehˉ daꞈ ve k'o, k'ehˉ baꞈ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a mehˆ k'ehˉ baꞈ leh mehˆ maˇ mawˬ maˬ te k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ tehꞈ shaˍ law k'o hk'e leh taˇ te k'oˆ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ hpfuhˇ shawˍ tehꞈ le k'oˆ law, nawˬ mehˆ shiˍ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceh ceh hk'e le ceh ceh awˬ hpfuhˇ shawˍ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ cawehˬ k'ehˉ baˬ laˇ ve nawˬ nyi ma sha laˇ. Nawˬ mehˆ shiˍ nyi paˇ nyi paˇ maˇ cawˬ cawehˬ k'ehˉ baˬ laˇ ve nawˬ nyi ma sha laˇ. Mehˆ shiˍ cawˬ leh mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve hk'aˬ ve heuˆ a le. Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e ma ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ nawˬ nyi mawˬ g'a ve, nawˬ nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ nyi g'a ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'a daꞈ ve nawˬ nyi mawˬ hpehꞈ ve nawˬ mehˆ shiˍ cawˬ law. Nawˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ law k'o, mehˆ maˇ mawˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Mehˆ cuˉ paˍ geh cawˬ ca nyi hk'e, mehˆ cuˉ paˍ nawˬ hui kaꞈ mawˬ maˇ ve pa taw nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ htaˇ shoˆ nyi ve, awˬ g'awˬ htaˇ shoˆ nyi htaˇ, chi hk'e lo oˇ hk'e lo k'oˆ g'a ve, nawˬ hui hk'e le nyi peuˬ leh ca k'oˆ g'a ve ceh maˇ heˆ. Hk'e hpehꞈ gaˇ laˇ? Maˇ hpehꞈ gaˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ ca hpehꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ chi a yeˇ uiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui maˇ mehˆ maˇ cuˉ gaˇ mehˆ shiˍ mawˬ ve hpehꞈ gaˇ ve a yeˇ uiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi hk'e ceh ceh te shawˍ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ve mehˆ shiˍ nyi leh nawˬ htaꞈ venˇbaˆ te laˇ tuˬ law k'o, taˇ k'awꞈ caˉ leh nyi k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ, k'ehˉ baꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon kanˉ te paˍ chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˆ poˬ hpaˍ ve chaw ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˆ oˇ ve chaw meuꞈ peuˬ taˆ tawˆ ve laˇ leh nawˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo nawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh awˬ hk'aw lo awˬ hpui maˇ ca te la tuˬ ve chaw nawˬ tawˍ g'a ve k'o, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to k'ai leh maˇ ca te tuˬ ve chaw nawˬ tawˍ g'a k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a leh venˇbaˆ te cawˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a leh sheˉ lai ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a leh dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ awˬ lawn k'o, nyiˇ pawˆ taˇ k'awꞈ nyi k'oˆ ve, shehˆ pawˆ taˇ k'awꞈ nyi k'oˆ ve, awˇ pawˆ taˇ k'awꞈ nyi k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ shuˉ yeˬ caˇ paˍ shiˍ ve le. Shuˉ tawˍ g'aˇ leh 100 pa 200 pa htaˇ, oˇ hk'e ce k'oˆ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ chawˇ shuˉ dawˬ kuiˬ paˆ awˬ k'ai awˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Teˇ hkui teˇ hkui gaˬ k'o teˇ liꞈ g'awˇ tawˆ la leh vaˇ laˇ k'o le, piˍ k'awꞈ hawˉ a paˇ k'o mehˆ shiˍ kaꞈ nyi a k'o htaˇ te jaw a pa taw laꞈ tzuhˆ laˇ le teˇ pawˆ le, teˇ pawˆ nyi nyiˇ pawˆ nyi awˬ leh meuˇ k'o laꞈ naw kaꞈ lehˬ nuˆ a laˇ ve chi le. Awˬ leh meuˇ k'o laꞈ naw kaꞈ lehˬ nuˆ a laˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ mawˬ ve pa taw, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ tawˍ a yoˬ law k'oˆ k'o hk'e leh, shuˉ dawˬ kuiˬ taˇ k'ai k'oˆ ve, shuˉ dawˬ paˍ taˇ nyi k'oˆ ve. Shuˉ dawˬ kuiˬ k'ai leh shuˉ dawˬ paˍ nyi a k'o, nawˬ kaꞈ shuˉ yeˬ caˇ jaw a pa taw yehˇ jehˇ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o oˇ ve chi nawˬ oˇ ve nawˬ dawˬ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve kaꞈ, yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ nyi a leh nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la k'o, nyiˇ pawˆ taˇ k'awꞈ caˉ nyi k'oˆ ve a. Hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma nyi ma hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ nyi ma hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, nyi hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi a leh nyi ma hk'aw pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la law k'o, taˇ k'awꞈ caˉ nyi k'oˆ ve a. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'awꞈ caˉ nyi ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇriˇyaꞈ miˇ ma haˉ chaw te ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma g'awˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo te gaˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ shaˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma g'awˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve law k'o, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ taˇ k'awꞈ caˉ nyi k'o, Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma shiˍ jaˇ le. Ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ leuˉ k'o yaˇ miˇ ma tiˉ hpehꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ dehꞈ mawˬ chehˇ-aw le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e le, มือถือ kaꞈ maˇ k'oˆ, TV nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, shu hk'o sha na laˇ ve le. A lo, chi ve shehˆ k'o mehˆ hpfuhˇ chaw g'aˇ hteꞈ pfuhˇ la ve peuˇ yaˇ yehˉ hk'e le yaˇ nehˬ hk'e le hpehꞈ ve meh, awˬ shaˍ kaꞈ nuˇ ve k'ai ve meh k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ htaˇ tuˬ, chi hk'e tawˇ tcuhꞈ shehˆ tuˬ maˇ heˆ le. Shehˆ k'o maˇ hpehꞈ, mehˆ hpfuhˇ paˍ tzuhꞈ suhˍ tawˆ la ve tehꞈ, paˍ tzuhꞈ suhˍ tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ hk'e dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ kaˇ-oˬ, nyiˇ pawˆ kaˇ-oˬ, k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te laˬ k'o, awˬ paˇ k'awꞈ laˬ leh shu, cuˇ ve meh shehˆ k'o daꞈ tehˬ tehˬ lo va k'oˆ k'o, nawˇ la htaˇ kaꞈ vuiˬ kaˇ laˇ ve k'oˆ laꞈ shehˆ. Nawˬ mehˆ shiˍ nyi-a law k'o, nawˬ aˉ hk'aw veuꞈ k'aˇ vuiˬ teh ve, veuꞈ leh teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ve veuꞈ maˇ zuhˆ zuhˆ cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ tcuh hk'aw ca k'awꞈ te toˇ ve leh, nawˬ dawˇ cawˇ ve aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ nawˬ mawˬ laˇ k'o, maˇ vuiˬ gaˇ dawˇ law k'o taˇ nyi. Yaꞈ sheh htaˇ oˇ ve meh ngaˬ veuꞈ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ shehˍ ma kaꞈ chi hk'e leh a lo veuꞈ a k'o leh, a oˇ ve lehˬ ngaˬ hawˍ jaˇ k'o awˬ shiˉ geh ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hawˍ jaˇ ve ceuˬ yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ e leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ nyi-a le. K'ai k'ai kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la k'awꞈ nyi awˬ leh meuˇ k'o vuiˬ la leh aˉ hk'awꞈ tehꞈ ve. Vuiˬ la leh aˉ hk'awꞈ tehꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ cawˬ ve aˉ hk'awꞈ tehꞈ ve. Hk'e kaꞈ vuiˬ laˇ sheˍ ve k'o nawˬ dawˇ nyi. Mehˆ shiˍ nyi ve pa taw leh heuˆ gaˇ laˇ ve, heuˆ gaˇ laˇ ve pa taw leh hpu hkaˆ tawˆ laˇ leh vuiˬ sheˍ ve. Hk'e law k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'o, chaw nawˬ awˬ to ka leh shu geh ca zuhꞈ ve k'o, chi naˍ mvuhˇ naw tawˇ zuhꞈ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mehˆ shiˍ nyi-a leh, nawˬ haˉ chaw te laˇ ve, nawˬ mehˆ shiˍ nyi-a leh nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ laˇ ve, nawˬ mehˆ shiˍ nyi-a leh nawˬ htaꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ te laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ nawˬ mawˬ law k'o, nyiˇ pawˆ taˇ k'awꞈ caˉ nyi, shehˆ pawˆ taˇ k'awꞈ taˇ caˉ nyi, a hkaw-anˬ taˇ piˇ, awˬ yanˇ taˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ve laꞈ sheh nawˬ htaꞈ yaꞈ tuˬ te gaˇ ve, nawˬ ve laꞈ sheh pa taw nawˬ venˇbaˆ te tuˬ awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, nyiˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ pawˆ te leh, oˇ chi venˇbaˆ lawˬ a. Chi ve chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ a k'oˆ leh, nawˬ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-oˬ law k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve. Shehˆ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le, tawˆ baꞈ k'oˆ chehˇ ve chi chi k'oˆ gaˇ, laꞈ sheh tawˇ beuˉ leh te tawˆ baꞈ k'oˆ ve meh, taˇ k'awꞈ caˉ te k'oˆ ve, taˇ k'awꞈ caˉ nyi k'oˆ ve, teˇ pawˆ e ceh nyi k'o pehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ chaw dawˇ cawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui nyi ve k'o, teˇ hkui teˇ hkui g'aˇ hteꞈ nyi ve, g'aˇ hteꞈ nyi k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi k'ai ve le, yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, yawˇ dawˇ nyi ve hk'e leh yawˇ te ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ teˇ shu geh ca loꞈ zuhꞈ g'a ve k'oˆ ve meh. Nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ le, awˬ hk'aˇ gu ve k'o, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ve dawˇ hk'aˇ leh yaˇ miˇ ma ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ taˉ-oˬ, peu daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ. Shu chaꞈ nyi tehˆ nyi tawˆ la ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Lawˇ pfuhˍ nawˬ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ chi hk'e te ngaˬ ca yeuˇ maˇ g'awˇ chaw g'uˇ suhˍ k'ai k'o, hk'aˬ hk'e dawˇ nyi g'a dawˇ nyi yoˬ mehˍ k'oˆ ve ce yaˇ miˇ ma chaw le. Beuꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve ce yaˇ miˇ ma chaw, ngaˬ yaˇ miˇ ma maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ, a lo nawˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ yaˇ miˇ ma te hk'e te teˇ pawˆ k'oˆ leh ngaˬ maˇ dawˇ nyi yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ baˬ k'oˆ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma awˬ hk'e leh, nawˬ chi hk'e te ngaˬ ca yeuˇ maˇ g'awˇ mehˍ, nawˬ chi hk'e te k'oˆ leh g'uˇ suhˍ k'oˆ leh k'oˆ ve chaw, a yiˇ te-a k'oˆ ve ce yawˇ aꞈ. Dawˇ hk'aˇ le maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chaw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw, nawˬ yawˇ aꞈ baˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ, yawˇ aꞈ a yiˇ te laˇ awˬ kaˍ nu yaˇ kehˉ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve ce. Nawˬ chi hk'e te hk'aˬ htaˇ ngaˬ ca yeuˇ maˇ g'awˇ mehˍ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve tawˇ hkawˇ ve chaw kaꞈ yaˇ miˇ ma chaw a yiˇ te-a k'oˆ gaˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chaw, nawˬ chi hk'e te ngaˬ ca yeuˇ maˇ g'awˇ mehˍ k'o maˇ yeuˇ mehˍ k'oˆ gaˇ ve ce k'o, baˬ k'o baˬ ve mehˍ, hk'aˬ hk'e k'ai yoˬ mehˍ k'oˆ chehˇ ve ce. Dawˇ hk'aˇ chi peu daꞈ ve. Yaˇ miˇ ma awˬ hk'e leh ngaˬ nawˬ aꞈ haꞈ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve hk'a dehꞈ veuꞈ a leh tehꞈ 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 k'oˆ leh, peuˇ bon yehˬ hk'aw k'o bon yehˬ hk'aw laˇ, baˬ pawˆ k'o baˬ pawˆ hk'a dehꞈ te tuˬ ve dawˇ ve ce. Haꞈ daꞈ mehˍ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh, guiˇ daꞈ maˇ daꞈ laˇ k'o le, yaˇ miˇ ma chaw chi hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ, a lo nawˬ mehˆ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ neˬ htawˇ dawˇ cawˇ jaˇ neˬ k'oˆ law k'o, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw hk'e leh, oˇ ve shu a shuˍ veuꞈ a leh neˇ htaiˉ hk'a k'ai tehꞈ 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 tuˬ a dawˇ nyi mehˍ ce. Oˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ chaw maˇ mawˬ k'o teˇ hk'aˇ zuhꞈ kuiˬ gu hk'awˇ k'ai ve a dawˇ nyi ve k'o le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ chaw maˇ mawˬ k'o teˇ hk'aˇ zuhꞈ kuiˬ gu hk'awˇ k'ai ve a dawˇ nyi k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ve dawˇ hk'aˇ chi chi hk'e. Chi a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ hk'aˇ chi peu daꞈ ve a pa taw, dawˇ hk'aˇ pa taw leh awˬ hpehꞈ tawˆ la ve a pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, ngaˬ hui nyi leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ hpehꞈ ve law k'o taˇ nyi k'oˆ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ a nyi le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ a nyi, daꞈ ve awˬ ceuˬ a nawˬ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ a nawˬ dawˇ nyi laˇ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ a nawˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ a nawˬ maˇ nyi leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a nawˬ nyi leh nawˬ dawˇ nyi law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ te tawˆ la ve. Chi a pa taw leh nawˬ ve mehˆ shiˍ nyi leh nawˬ aꞈ yaꞈ tuˬ te laˇ ve law k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ k'ai baꞈ k'oˆ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi taˇ k'awꞈ caˉ nyi k'oˆ chehˇ ve, taˇ k'awꞈ caˉ te k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve a. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui na yaꞈ chehˇ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te maˍ chehˇ ve. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te k'oˆ ve chi, nyi mehˆ shiˍ nyi leh nyi ma hk'aw dawˇ ve a pa taw haˉ chaw haˉ paˆ te ve, teˇ pawˆ teˇ k'ai ca te ve maˇ heˆ. Chi a pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi nyi ma haꞈ shaˉ, awˬ hk'aw hpawˇ a yiˇ te tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ a ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ miˇ ma baˬ gaˇ k'o hk'e leh, baˬ ve laꞈ maꞈ te piˇ a k'o hk'e leh, hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ baˬ ve awˬ leuˉ law k'o hk'e leh, awˬ kaꞈ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh baˬ ve law k'o leh, haˉ chaw te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˇ miˇ ma a yeˇ maˇ te. Baˬ gaˇ laˇ k'o chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ ca te leh liꞈ te leh yaˇ miˇ ma laꞈ sheh hk'aw keu aˉ k'o baˬ daꞈ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ, Moˉseˍ co htaˇ piˇ laˇ ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ law k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh baˬ daꞈ tuˬ ve chi G'uiˬsha dawˇ law ve maˇ heˆ. Haˉ chaw haˉ paˆ ca te ve, venˇbaˆ ca te ve htaꞈ maˇ heˆ law k'o, baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ chi hk'e maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hk'aw hpawˇ lo haꞈ shaˉ tuˬ ve, awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na daꞈ tawˆ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ shu geh maˇ ca zuhꞈ, yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ k'o nyi leh, dawˇ nyi leh dawˇ hk'aˇ te leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, te tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve hk'e le, maˇ te tuˬ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh k'oˆ mehˆ awˬ hk'aw hpawˇ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te yaꞈ dawˇ yaꞈ, nyi yaꞈ, k'oˆ yaꞈ, k'ai yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ dawˇ law nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ tuˬ te maˇ g'a. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh nyi ma luˬ chehˇ ve, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ pa taw leh g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ gawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yawˇ hui htaꞈ yaꞈ k'aw k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaˇ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.